Leate matutu raja ni hula-hula di nama nakasi matutu raja ni hula-hula tersingok di hulota di bakas satikon takas doi di naung rapi tanah hudul siudur na songon na merdalan asa takasin na uju purba takasan uju akola ngotakasi tatutu maduma ihud manang mamora takas maya tokata honon nami di jolon ya mata raja nanginata suribada raja nami raja bolon di manugok ni ari di panokok ni matanyari na sugutan dinang roh hami tu bagas ni rajai ima dina mangulahon ima ulau si buha-buhay laos martangi yang hitarap dohor raja ni hula-hulai satongan di bagas ni rajai ima dina paborohaton dina maboak kita anak dohot boru ni hula-hulai tu bagas joron itu rani marhite-hite na posona dina laho majalo pasu-pasu parbogason laos di bagas itikom maraja nami raja ni hula-hula naik pasahaton nami manean ima songon ada nagok tu rajai laos di bagas itikom pasahaton nami sinamo ni rajai ima sinamo na huranggo ditiki na makata hita dina roham itu bagas ni rajai dina marhata sinamot ima sitakas na laos ima ku maraja ni hula sidok boti makamu bayi matutu amang boru na burju takas do di pertikian nang salpuina roha muna maniu jara mengelek kami raja ni hula-hula muna dung dia lulu kamu tuh hami tersingok di suarane anak muna naung gabe hela nami buru nami naung gabe paromai muna las ima tutu dalatta pasada tahi mardos di roha naung mangudurhon buru nami paromai muna anak muna hela nami tu zoron itu hatta atong diobas odung ma di suarahor raja ni emang boru kunaking tung diobas mahabe manaing manggar ada nagok kamuna tuhami rajani hula-hula muna marga bapahan mau lihat emang rajani emang baru asapitu ma lili nami pawalu juga nami nauli matutuni pinamu ayarong bahbe hamu rajani emang baru nami pangaribuan dinalaho manggohi haju nami alayate emang baru seisigada penasing panggohni na hurang gok mara rajani emang baru nami ima di sinamang di baru nami berhak mamu raja emang baru pasikopon manggohina orang gok ima disobahin yuhum sinamo ni buru nami upasatay matuhong na madulot tadi bagas satiko ditakasi panggabya parhorasan itu tu raja ni hula-hula ima ulau sadari las di bagas satikon ima anak si pasahaton nami tu raja ni hula-hulai songon ima raja ni hula-hula mau lihat emang raja emang baru akan naung piduhut naung pinurut dang say harhara betul dison hupasahat tami ma ima songon manggohi sinamot na huranggok ditiki na marhata sinamot tita jadi molutuk songon ope las marohani rajai muliatin mau lihat emang rajani amang baru paima so hupasahat tu sinamot na kokon tu rajani dong atubuku angkiduliku rajai raja papahan bapak na sisiska saya manginongi rohaku raja ni memborku pangariwan natuari di bok ni hari i hubagajak kami dodotor nami siak puta papahas siak sosor batu satu lumba beringin tung soni mana si ni raja ni memborku hubari sami doha munakingan merhite dekitio dekke simudurur dala dekke sahat atong molotung soni beraja ni memboru na boy terpasahat kami palasur ramuna hamuna maranggi pangaribuan paparano puta pura jala gudawi asa dirok na dua-dua tobin ay puli madala tuhuta tonga-tonga sahak mari hamu akan uli merhite dekitio dekke simudurur dokke sahat ba say hotma dihami parhorasa di raja ni hula-hula songoni ma raja ni baru tersingok ni hata ni dekke simudurur dinalipe hami pasahatot tam yang namai merhite ho dekke simudurur oni matutu raja doli di yang kedua ni pak pahan inang boris itu orang amang raja doli inang nauli lagu molotung hurang malo pehame mengelek raja ni amang boruta pangaribuan ima tersingok di sinamo ni borutai tung las marohaminang las marohamang ba hodo gabedo persinamo na godang
gawe do persinamo na hoti kupasa time tudai na jolo tidiki sanggar do baik kuruhuruan nyolo di suku mamarga asaboto do partuturan amang boruna basa bolot tung madabu jarum tu na popot dang di damata le di doroha tubuh masigit yang nisopo tinggal tutong iba manise bolot we so iboto alaya mang boru di dia ima tulang ni helanami si jalo titik barakup jala maralus ma paturu mang boruku ma Maulete mah dia murajan hula-hula nunga takas taki kita marsi palolo jalan nunga marsi renggetan ia tulang ni helamu ima simajutak oman sida dia muraja hula-hula gawe ma pasatamu masih gugus suarai asa huto petami ima songot tulang ni helanami si pangaribuan non songot si jalo titik marakup raja nami hami ma marga papahan narosya pun apa sugit imana tua-tua ni guru nami apalah ditikyon raja nami bolos songop pangatusan nami marhaha hamahita raja nami gabi amang gabi nok kita buka akabar tulota mulai tujuan nari raja nami dakka diulau di paradata molo di jolo hamusia duan ipu di mahamusi paimaon molo di tonga si haliangan mahamu raja nami gabi di pasata kami nak kaning raja nami apara siluli manangaha molo sikon na uli marhaha mahami marga papahan tuhamuna marga si majutak nunga di pasata kami nak kaning songon upesu raja nami dalam nami berjolo pasakampung kamuna hahaduli nami marga si majutak nang petuturi son tenggado di pasata kami songon sinamot asas sada tangiak kita di jalan narion modo tunga dong di parada tota rakmahita di lau mangalusta hubasa tami ma songon dalam nami manadahamuna saluhuna mana songon saluhuna silas ni rohani ima hela nami nang beremuna hubasa tami ma tuise mahasahatan dah Alaro siapa napa sugit amang raja atau kamu mahaduli mau lihat ma di papungat diari nauli diari ngaron di bulan namanakas ya be takas matutuakan nauli takas maparasan dihita saluhna lamar natoras lamar yanakon adora suhu gabe kami amang raja raja ipakpahan parjolojo uruk kami hata mau liate gabe turong atubuni amang borukon amang boru nabasa didok na tua-tua tapulan ni sibaga tingdoin na di dulu pangiringan horas mahamu marga pangibuan na maranggi tung ule unedo hamu masih paululuan masih tugu-tuguan une jalau lido di patu pahamu pesta ucuk ni bereku diari saderion di pas-pas dua mariamuna sadar nas niroha dus niroha doa kasih namok narongi tuari ari namangihut gabe mau lihat ma dihamu marga papahan anggi duli nami setabiyat emang udah melupiawan non tong letap bani babuda teh ala sama-sama di parangot do hita lapurat tano-tano na rangging do masih rangkoman badat tapi pada udau to ditama nama si kongkoman hemat itu melutung arwah kaulas ni rohai di jolo pakpahan di pudi mahami hau masyakangan gabe ido di pudi aku pun terjulur tubuh molo hami di jolo di pudi hamuna hami masyabangan hamu syakkan hemat itu atong di pas-pas dua ma par bangata pasaurata di nama ratoras marinak kita di huta prawangon hemat itu jadi ope amang udah asa pasak makan daulina dengkan tu bereta ngaburaben udah teh tak pernah honok kube dia parasido dinami gabe haha marsi tete marakubon maras parasiduli mahita te hidup mulai ate mado honok kudu ham alai tu boru liba gabe nasihat aku dok boru nanguduk ke boru om bapakmu dong hidup ala tete marakub dah ini na ulo kunang uduk ko
bulu duduk di bapak oh buru pak pahat alai bulu jolo si majutak buru jutak go tetap doh dah nang lo kono mu buru pak pahat alai nak ke bapak mulon dah tinggal di son jadi buru jutak gau nimu nak segak kok ngabe dari itu na hulokon itu benar yang aku hata tuh lah buru itu na marartina na majalo titim marakup si saya buru doho natoras lagi jadi mak ingok mak bulu tung rupiawan non si tanah Jawa baju penganul di Jabuni si Batuam datang bapak ya demu ulang dokon datang tulang tungi hutok koi mana tok ada tada lagi itu dan nakin nahulok nakin nasa tadom bulu iwan jalo titim marak nakin tabuni namar tulang jadi anggo hodak tabu martulang dah anggo hamil si majuta bapak bau ini tuh daya boru tuh itu Pak Siriko dan ngadua itu boru juta tabaihan alai buah bainon napar julu kebetulan arong halangan jadi tak sapat umat dokon napar julu tuh sol jadi solare hubah dokon matoho itu halas sembaruham itu kejang maurmu dah nah dua dah bah itu ngarok saya bima benacik ni roham ngarok sanai ai buru juta dah sok lima jadi doholum mahata natu tua asa balik tak mapakabi itu ngadual sita doat arita do gabi totong mahita masih paulo sahat di Solo sama kemudian nunga sahat titi maragawon hijalo kami saya sahab ma panggabian jala horas ultima siak kami apalah adong do olo bae molo boru dohot berenami maju tujolo asa hobaras pirihami oh tongonari bereng ai boko boru namion tujolo nami boras piran nami mahamu sah boru nami boru jutak damang tidak tunduk hela ala tibo hiako tidak horas udah oke jadi kembalilah gimana ke tempat. Dia adalah sujalo musik jadi tulang mahela semajutak ngabe pola roho portibion tulang momon Gabi Mang Dewan. naik boto hamu udah pola hujalo Gabi Mang tim Gabi. maraku bibai Gabi. Roma hami kalau Satari mama, ahora chalo, satari maina, ina solipa, satari amuna, oh tangan jangan sahuta, kalau tu tahuju, dia nak kamiyo, luka ubehan, dokter boru, bapa kamu tulang di pamonyo, nana ikhlas satu. Titik marah lupa taruh tujuh lembuna kalian taruh burung namar aku burung biji marah sudah di dalam hati titik marahku di rumah hata pasu-pasu dekat dia udara hai pasu burung tirere saya doi boru por mi severía la fere sai doi boru misura por mi severía la fere satali mama ahora chalo satali maria ina sorima satali diabula oh tawa saluta tahu tu festa lucu dia nak mario nunca lo verás, todo
Sandalho Yeah. Burung nama aku Burung di siapa surah Di dalam hati ciparaku Di rumah tanpa supasu Kata dia udura Hai pacamu rakira Saya doi boru bidula Bori seferi ala fere Saya doi boru bidula Bori seferi ala fere Lele ditambah malu Saya sahama Upang kamera Horas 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 Mas sama deh. Ya, Sony nang yang promosi nami. Di bagasan hai pasok kita tikion di ibu toko lunga taudur hobe nak kanengan anak ni toko imana gabe hela soson yang berunami nong jadi permain muna tabuan nak itu bas joro Muhammad calo pasok perbuga soma perdoa saripion tangyak tama ibu toko tagugu asa anggiat persaripion nih ima ya nakon mang nahelan dohok buruniba dilehut debata pasu-pasuna hatok marur atau toru merdeka ma itu kica berbulung tu kicang merdeka ma itu habirang nang tusiamun Hebat itu pos doro hakku itoku kubereng nasalilingon komunikasi antara aurat tamuna di bagas hadaring ganodo sanggi ma martinangnya mata debata petok kita ima napa yutihut pasaribion ni helani bad buruni batujulanon sisa datahi sisa datang yang mahita asanggia tutu di bagasan lasni rohita roma hamitikyon pasaton ulos pasamot tu botokku asanggia mak mana moti nauli mana moti dari ke batujulanon di keluarga dok pinopar ni botokku hatani tua nama dokon hadur haluka matutun lubu hadur hatiti matutuku di horbo pengkeng saruma tua mai botokku satu nomor popu payu tu popu satu nomor nini saat ma tu nomor non Hebat itu songoni mai tokku atena tutu nomor ko pinatikon hujur mat tuto pinitabian tu dua ibu tokku mangalak kase tu terima ada wota persaulian Hemat itu. saat di Solo masa satu boten saat nang tiga ras dungu pasata mendongan ulosoti botokku sahak mai botokku tu panggebayan sahak ma nang tu parorasan Hemat itu. Musik. Gabi Lihat terlihat betul hal kan.
masih pacara orang sorak dalam bengkeng selalu batuan hitam. Anak minum agame laki, orang minum agame baru-baru. Masih acua kita riakan urang, pature kita riakan urang teka. Tak pasti apa tersia, kau naholong masih acua. Dalam holong kau sia holong, rapa luhur lika nolong kulur. Hidup, tu dia Ora, musik Ang guru. Tu helamu mah. Om Mate. Najolo memang sir kokor tulang ni meloro tu jabu. Alaya lanong majalo pas-pas perbuga semenaking mariti na posona. Tujulano majo amang mana. Dang na tulang mo be inang matua. Jadi pos doro hakku son hatan jamite nakeng apapun kekurangan pasti ada kelebihan, apa kelebihan pasti ada kekurangan. Malo mahelaku mengejoju burukon. Werenggo memang diselilingon sonima perdongan muna. Jadi pos doro aku nasoni matu buruku. Ho buruku siska ho mabuk buah pangguara dia. Jadi saya las rohani bapa di hati ahon di naung marasotan ho buru omma si pangaribuanon gabi dong amu sorma tua. Pos doro ha kurang lebih di tengah-tengah di keluarga ikon boido ho menutupi. Jadilah menjadi pembawa damai di keluarga ini si pangaribuan. Asang giat lam lasrohan nami di hanak na tuam soskoni mamaru posima tuam biar kodoh mana kamu mah dongan na nagawi masuk kuna tujuan neron. Jadi pastor aku di hoburku asang giat nian boy gabi dapotan hineuli ni hinadig gamma keluarkan si pangaribuan sung roho tu keluarkan sada. Molo pei pasar tami ulo sotu hamuna pitani tang yang nami do otu kuat debata asang giat dalam di pasar debata paso-pasona to hamuna. Molo adu maka dihahurang dalubin do tujuan non tetap mengaluang do debata asa didongan debata ham di tengah-tengah pasar rebiong mana. Kata nila tua-tua nama dokot taring otu loson do horon nami ma dakanya arirang ma peak di tongani honan. Daging muna na sojadi sirang todimuna ma marsigonggoman giring-giring ma kosta-kosta tu boras nisik toru sehato mahamu mangiring-giring doh mangopopa anak doh buru jala totong diramoti Tuhan sasa disuruh mas satu botian nak satu tiga ras molos sumi pasahat tami uloson ditanet tang yang nami tonga-tonga di keluarga muna pasan giam ma hamuna tu panggabian tempat orasan totong mahamu diramoti Tuhan. Mana namanya namanya? Cuma lo mati cerita mati melatih dapat dengan bahasa di bagasan saya dari waktu itu di ho
tu ngasohot beo so sian haposoot hot malihatuaon. Jadi nakaning nungay bigay hamu tu songon hatan itu hanta naman dok. Yang kuau dong aku saja mu ikut Jehovah do uluan nami. Jadi ima tiop hamuna buruku nang di ohelaku ubo tero nabung sudah hamang. Jadi pos roh aku ikon sabar mau mengajar-ajari sisi kawan hitung-hitungan di keluarga asagabe keluarga nadenggan nasibuan nasmi roha hitung-hitungan keluarga muna dan sisiska sadarion mah mulai mengagabe keluarga ni si pangaribuat behoda buru jadi pos roh aku dainang ko purju mau inang marsi matua purju tu keluarga jalan mulai dong aka masalah di keluarga bertanya ko inang alu-alu tu Tuhani jala tanya ko kami akan atorasmu asantiat segajang umur hari 7 narion naboy mengajar-ajari hamuna jadi posor aku dah inang baru ikon gabe keluarga Siti Rumah hamuna si bolas miroha di tonga-tonga di keluarga unang pailah oh hami akka natua-tuam akas daw di botoho bolo hami keluarga so nakaningi dokon yang pandita keluarga perhalado jadi posro aku dena so tung di pelaho ami posro aku ikon nagabe berjuruhan no di tonga-tonga di keluarga muna masih jua-jua kamu na bolo adong akka hahura anda bangga jadi gabi nang gabi gimana boy pasaat so Scenario maho aleina diudurho akan atoropi pajalom pamasu-masuoni siapa kita di garejai Ditumpahi nebatan mahoina rakyat lelaki ulah solo pegoda dohasia siana toropi Mauriade tu sasude atoropi ora madar hela mamuse madar hela bang oh betul Noma amang hela pasata misongon madar hela tuhamuna bolo songonon madar helawan Oma si banong muna bolo laut tu paradatan artina ikoringgas mahamu tu paradatan damang tilaw nakahula-hula muna kana mardongat tubu unang magabe modong uloson ibek kamu dilamari alai tong simbol on asaringgas samu tu akahula damang da baik kamu binasana di Tuhani sobol siramoni bosman rohan inam marumi dong aku gabe saul madua itu wala kema padar hela nak kaning pangaribuan bolo marlereng na si parlereng marsibolusan mabeo bemo bolo idiet to kumaringan ng say mardomino ito masuk na ate
Kulate mak. Ngabe sada dua tolu Sada 2 tolu 4. opat. Ya. Di panakok ni mata ni hari amang burukku na burju. Nong mangalap pasu-pasu siya joroni Tuhani. Ima hela nami. Ima nak muna buru nami nagabi permain muna. Di sonro dohami lau pasatot ulus si kacang rabu. Berek kamu tuh so. Ido lau Gabe guru temu mak. rabu. Idok na tua-tua ina tu masih koru dolo di purbatua. Amata de bataro masu-masu hula-hula. Terlumobi manang boruna. Matutu. Saya daba main na huatoras besogo di balian. Manak tu dia to kamu mangalaka di sima hamu nada botak barsa. Matutu. Au gala-gala pecakitan si Zakheus. Di dia hau maringanan. Totong ma idongane Tuhan Yesus. Matutu. Ulo si kacang rabu na tua-tua si titi masih kompagolang-golang pangarahuna. Bodo tu sono pinawi pasatami segodang ma pinasuna. Matutu. Ya musik. Ya. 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 Nah, cocok mam. Unang jomor asa ipo to di hamon amang burukku. Satabi ma Omma dia kapar tuturata olo do ibaburu olo do hula-hula ate. Jadi Roma hamidison hula-hula muna. Sirja sonang lau pasaton ulos si gancang rabu. Idok na tua-tua na asa harbang amma dalat huta. Balatu madalat tujabu. Bolo tu sono pinabui pasatami ulos si gancang rabu. Saya tu hatta ma nama masu-masu. Matutu. Asa hormos itu kutanduk ma tu salapang nawalu. Perbutuhan mengalili permata malu-walu mercapal di balia di hutan mengalu-walu hata nauli hata nadengkan suri mahamu amang buru nami tarpasu-pasu musik Matutu. Musik. Iya. Dinanaing pasahaton songo parbuin ni holong ni persahutauta di abang nami apala di bagasat tikion ba mololas marwamuna tuk sadia pion hitaro na bahen alai dalan ni tangyang nami don las ni rohanami sian STM pasahaton doh mangido pasu-pasu sian amata namar tua de bata sikka ni ulauta di bagasat tikion ditapai tuhan madi hamuna aka pasu-pasuna marhite hahi pason dohot aka pasamotanate. Jadi saat masongon hata di na tua-tua di hamuna donga sahutan nami abak si Siska dohot kakak Siska dinauk sikop pamumar lasni roha tabba di hamu bilangan atong sonari dohonon nai masong hatan itu tua adur haduka ma togu-togu ni lobu ador hatiti togu-togu ni hormo penggeng sahur rumah tua mahamu amang donga sahutan nami pairing-iring pahopu sahat mahamu tunamar nini marnonote dan memberi hormat saling mendahului. Masuk tu di si boruroh to hela. Nga dingga kamu marna to dua marna toras. Ikut dingga mamu marsima tua dah. Boru. Lo tu lah. Sarupa bek kamu marna tua do marna toras. Asa dingga rumah tanggamu. Jadi saya mahatani dah tua naman dok. Asa ada kani arirang pihak di tongani onan. Badamu na sosirang. Todimu ma marsikung koma. Asa emer si belut tua. Perlinggoman ni reka mamu. Badamu saya dilihat debatama ni tua salut nama itu di parorot. Soalnya mah hata kami hadu limun atau kepada dia kemalat. Ulos si gajang rabu. Asa giak marhite honon gajang umur muna di rumah tangga muna. Di kota mudo amakela dohot burku nakin jamitai. Bolo au dokan sarepekku olo aku di patakku dokan itu. Ima tua muna hula-hula muna salutna. Jadi dapula gajang pedohon nami laos sah kalian dohami roh pasahaton ulos yang tonga-tonga ni pungata ala sapunguan ketua bapak di tonga-tonga ni pungata dah ya harus berbahagia Tuhan tanah mertua mah peringgoman ni si borok amang tadi batama ngamar tua gabi mahamudi awam ngamar Perjuludun Honda ima tui botonamia te berak kamu itu asong soni nang muda barang waktu mau lihat apa itu boido sikop
di peko ulon ne hela namion asa do horom masawar hadene te tua asa do hadini ma to kudung ilobu ado haluka ma to kutogo di mohorbo penggeng saro matua mai toku pai itu poparan saha tuna bardini saha tuna ma matutu di amadua di ado kau tus pas Indonesia pas batak ma di hela nami do di hoboru siskate bereng mani omma hula-hulam takas doh rasa sonang saluhna ima di namar lasiroa hita diobason di nama jalo pasu-pasu pardonga saripia kamu siap bagas joro ni tuhatta barhite na posonai tangi omma hatai nakin na di paditai muluau debatado olo aku nabahau toras pasobo di balian madang tu dia hau mangalaka tu sima dapota parsaulian matutu Itu itoku Kak Siska dohot lain iba terlumobi ma di itoku na parjolo selama ma donon nami sian aka anggido ibo botomon macalas tutu rohanami boyho melangkah tu julanon batang yang nami siang gia ma adong perubahan nam baik siako jala ba berjuma marsima tua tarlumobi pasangan emak lain ibawon sebagai kepala rumah tangga. Jadi adong do si pasaton nami asing ni ulo si gajang rabu adong do pasatok kami tadani holong nami tu itu nami Kak Siska na di papungo kami imahami do Edam do si Wilson do si Eci tadani holong nami mohon tuhoka jala tadalas ni rohanami sehingga ma holong namion tuho gabe holong na martaba-taba may di tonga-tonga ni keluarga ta tarlumobi nunga taba be keluarga ta ima marhite lain iba marga pangaribuan jadi ima na boy sidon nami ka setuhatama na maso-maso do nga parsari peo muna manang tu dia pe hamu mangalaka ikon parjolo do hamu martangiang asa debata nama nutun sude akalaka do sakak muna di tonga-tonga keluarga songonima naboy pasatami mulai teh kakakku si Siska bolong hubereng penampilan luar biasa teh jadi omma haroruan di punguan pakai tua lapor inilah kekuatan si Raja Sonang nomor obat do sudah opos orang dah jadi di pasar mata penasihat nak kadang teh omma hami hita buru bereng di pengantin nak kadang katanya penasihat teh Siska ini adalah pesta besar pesta yang sangat luar biasa inilah bapakmu semua ya sirek maho nako pangaribuan ate bolo di pasar kami non ulus artinya ulang loas orang misusa unang loas orang misega ate bolo nak kaninga kau bahasa Batak muluau bahasa Sunda inilah dia si jali-jali lagunya enak merdu sekali nggak sudah jadi kalian berumah tangga semoga Tuhan memberkati ima tuh pada nami bain bagak bain asa turmanoto video akan nomor Rabi Bangkai Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting apa? Yang penting antara aku dan kau deh, sama saling percaya. Yang penting apa?
sama-sama saling percaya. Jika di dalam hatiku hanyalah dirimu seorang, bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Yang ada hanya cintamu. Jangan cerita buruk dan pusingkan omongan orang. Yang penting antara abang dan kau deh sama-sama saling percaya. Yang penting antara abang dan kau deh sama-sama saling percaya. Sahari baju pakaian soho cara si boru nauli koi nange duit dompet kaki di balos main rotekan sutik nari
aman Apa tempo di tanah ulang kesana Kemelo satu tabaya Sabar rindu-rindu Sabar rindu-rindu Sabar rindu-rindu Kemelo so jauh di mana Sio aman Ada dokasia Ada dokasia Dogori sama Hidup Raja Sono Iya Sono Kemelo paling jauh Kita di sini tahan rindu mama Dunia pulang ke kampung Iya orang tak lupa bersojau Dan orang lupa bersaudara Romelo selalu di jantung Masuk dinamis sosoknya Bayar dengan diri gantung Ikan kasih tanda dengan adat Tolong masuk dinamnya Masuk dinamis sosoknya Bayar dengan diri gantung Ikan kasih tanda dengan adat Tolong masuk dinamnya yang baju merah Coba kau maju Riba-riba Buka pintu Sedikit harta Yang kami hantar Sebagai tanda cinta kasih Masuk Tidak isosoknya Bayar dengan diri gantung Ikan kasih tanda dengan adat Atau masuk dinamnya Masuk dinamis sosoknya Bayar dengan diri gantung Ikan kasih tanda dengan adat Atau masuk dinamnya Masuk dinamis sosoknya Bayar dengan diri gantung Ikan kasih tanda dengan adat Atau masuk dinamnya Coba kau maju Riba-riba Buka pintu Sedikit harta Yang kami hantar Sebagai tanda cinta kasih Masuk tidak isoknya Bayar dengan diri gantung Ikan kasih tanda dengan adat Masuk dinamnya Oke Rindukah hatimu pada diriku Yang kini jauh dari sisiku Kalau diriku ingat selalu Padamu kasih yang kini jauh Rindukah hatimu pada diriku Yang kini jauh dari sisiku Kalau diriku tidak selalu Padamu kasih yang kini jauh Kalau kita dapat bertemu Jangan diri alangkah seorang Sayang di pulau seberang Kekasih hati jauh di sayang di pulau seberang Kekasih hati jauh di sayang Rindukah hatimu pada diriku Yang kini jauh dari sisiku Kalau diriku ingat selalu Padamu kasih yang kini jauh
sayang di bulan seberang, kekasih hati jauh disayang. Rohita alamat ya. Baik. Jangan dengarkan ceritamu, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan tergoyang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena direlungkanku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Bahkan di relung hatiku yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Iya, orang-orang kaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan tergoyang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena di relungkanku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Bahkan di relung hatiku yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Goyang-goyang, mari bergoyang, Bapak Ina, Kena Poso, Pasar Hitam, Mahuta, Pasar Hitam, Mariana. Kita bergoyang, Ramon Kibon Konda, mari bergoyang, bersama memori Gusi. Undang joget, kita marpun sujud, Rahma Hitam, mari happy hangat, pada wita, sujud di pikiran, tarik hitam, duduk di pikiran.
satu ho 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 Apia dia Holok di rohani Holok di rohani Asaleleta Sigara di hati sarano oh oh Tono si baru naruri Asia Tinana di roha saju oh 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 Akia Maria Holok di roha Holok di roha Saleleta Bersama Yesus aku senang di anak niba nang di paromain niba molo nakin ngadi begi hamu atas nabiduan ni paditata nakiningan jadi burjuma hamu marna tua-tua suak songoniho anakku biko burjuma ho marsima tua nak kamu po songoni paromainan sehingga matutu selamat bahagia mari hamu pasata itu hamu songoni masakai mulai Mahan mereka bapahan di komuna rodo hame amang boru ima di area yang salpu roha mutu bagasta jala dia dupi hame sonari jala naking pelas roha nami ala roha naking iboto nami na pada potok kami ala ni gajang ma murta tujulan narion lamun di pas-pas tuata ma kadihita kapar saura do dami na tuata jadi itu pengantin dia muna dua pengantin ido mula ni hadengganon do pasu-pasu nasihat tuata molo dengan kita marna tua-tua molo bahasa hormatilah orang tuamu itulah yang paling terutama jadi bolo karena sengotong hormatanmu ale terutama hormatilah orang tuamu baik dari pihak laki-laki baik pihak dari perempuan jadi songni mahata senada pelagajang tuata mana mamas pasu harus manita salukna betulus tuan sada sakak muna marlasnya rohama kita tujulanon sehat-sehat sorma tua laido itu sisa datangnya kita mangudihon berenamion jadi di berenami ne dua haminek pasaton ulos simbol pangidon nai matutuhata ulos na gajang barita gajang man barita gabe barita oras demuate berenami ne dua jadi namar rumah tangga saling pengertian saling penyesuaian hata bata nga masyatusan satu sama lain ido rumah tangga na dengan teh dan adong be istilah saunari ribut rumah tangga diskusi itulah masih paliana roha saling memberikan pengertian itu teh bere naparpudi beresiska hormati mertuam bere bawa hormati mertuam hormati sudi nasanya tua-tua asara manangnya kok kamu gak bisa lahor sama tujulanon Yesus mama masuk-masukmu berenami pengantin ngununga di begi hamu hata pasu-pasu na pinasaha ni na posona ima amang pendeta ingot tamu iko burju-burju mahamu marna dua-dua tarlumobi hantar hampe dua marsima dua teh asados roamuna teh molo sarin na tabasada molo di hajol maun sada ate udang dua di matematika dua molo di keluarga sada memang tohodo molo marbadai saya donggi ido ulina rupana asaboy dengan lam tumajuna sudah ke keluarga do ekonomi mardos ni roh mahamu gabe keluarga natikos mahamu na gabe keluarga uluan di songon hatana tujuan na namandokon dakane harirang bulusan bonan onan badamuna nasosirang anggota dimuna atong masih gonggoman ya tubuh hunik di kolak-kolangi hari-hari saya tu madihamu anak nabi sudo boru na boy pangalua-lua muna nengke
eme baim boni amata ribatado sila tua hamu saluhuna diramoti tuhata pasaton naima hulos saunari imasigat jang nahapal na bunak saya mata debatado namangulosi totumuna anggo ulos namangulosi beda muda don da sasa di solo masa tubutian pasaton nemami ma hulos nahapalon sai sama tu parora saat ma tu pagawean pinasa ma tu amu Redo boru las rohanami di pasar Pawoho ulone pohopon sidoron nami tu berekku do boru nami di son soksong ni pohopu na sifat dita alai tarumuwi ma tu amangga di bagas sasedarion saha ma pasu-pasui ima tu pohopu nami saha matong nak tuhamu tamiang isalu nak kahula-hulam hami bona tulang narosya bona pasokit madok mangido tutuhani asa dia karena mangiu lam tarida basa-basa di tuhani di tonga-tonga ni keluarga bereda buruda sok-sok ni apa hopun narosya luar daerah imasi doron nami hubege nak karo ke parkota cane tong dison al kebetulan parkota cane doang jadi dison diberi ke parkota cane sahuta hita mangga moliate ma ido tadana namarha maranggi sopa marhula-hula elek mardum marburu mana mardum tu tarida madia palatikion imasi dono ko tu ereku situa dok burku dison jadi di hamuna dua bolo sabariba anakku doho doba rodoa nontong alai dia pahupukon sonari ruau atas nama ni opuk mahami dison akan nahu dulu kampung mala nong matua di sana jadi tidak banyak yang opung ceritakan ya pas atau nama songon ulos herebang ulos gajang tupa hopu guna dua hipas maho opung las maroham tuk sokot dia be anono buru pasatame tu hamuna dua popuname de batama nama ngali pasu-pasui jadi songon edokon na tua-tua pinati ko kujur main na di ulun tabiat tu si papu kumangalaka tu si mahamuda botan parholian saha sa solo satu patean duku pasatame non uloson saha matu perhorasan bainu nibata hebat itu gugodo kon dewan emat itu misalnya naik hebat itu horas